atenyim banko kan bi kibarol dum fanan papla nyaton ko miyalon ko wolem Ibrahima Tabora maneti ako itolbita independent na sign bayri IEC man pare pour que la patio register nyim banko kan ye ñiitandi ɗum fanan ko ganu wo fanan patileti mi yalon ko e koyla suloɓe dami wolon burfut sadeti wol fanan ɓe wulla pour kata banko moro wala koye aytandi ñamin kiti bundo kibarol to musodobi je mi yalon ya tome e kay dindigo dole muta ka lipanin ne kandola wonata sababu wala baramola ya samba kiti bungoñin kono musodo ɗum fanan bije mi yalon ko ye tumirola kuŋo kan e kade ka dindigol le muta ke julaya ke bonniñin banko kan ke samba dinkirado to mbaɗigolu ñin kibarol bebe sénégalale mba foroba ñantannale nge subo nin kulo bundale ñoto nen nata murum kibar kayti jama mbe wolo jibela Voice newspaper Standard newspaper aning Point newspaper aning famola kibarolu alin sodomo ndeng ngana mburun sa Voice newspaper balati mi asa wolem binta jedet ako kafo dole belorin Gambia ban ko ke ka mi ko Girls Guide wo Girls Guide wolle dum fanan ko ibe kata kol kekanne pour kaje ko musolla nyaka to tay sa banno nyamin atenyim banko kan ila alfa ba min be sirila kuloka memo salima bajiti wolle dum fawni tande ko Girls Guide de akoy to lodla menti wolem kaje ko ye futa Gambia dingol bela ke diamundi pour nyim musolla nyaka to ta se banno nyamin bari ko mulla ko fambe ko mari la kol kono wolemu dina alfaluti karambo morolu talibolu anin wululalu ko ya banke nyam inata diamu dum fanani FGM la aka toro miyalon ko akawle la musolu kan adenyim banko kan ay nyitandi dum fanko de e ton lanyim bunda bulo warta bake akoy bunda dol sodo Gambia banko kanjang bare bunda dol fanan sodle mulbe tuwabdu mulbe Gambia banko kanja ni mul kaddo koke wolem safe hands aning girls aning think young women ana nyon kotangolu mulyalon koy ni woldum fanan beke buludu nyobulle akoy United Nations dum fanan ila bunda do kawo me ko UNFPA eni woldum fanan ke buldu nyobulle anin change a global fund woldum fanan be bundale mulyalon ko ibe dunia kono bari bambanta bake pour kanyi nyon kusiba dum famuta ka kele e koy lanin kafo buka dawo dambala bari ka sunkutol fanan e ka wol mutale pour que sembentia e ka karandiri jamala dilela min sela balwodum fanan falino kade du yaitande nyam ke baro jam fata sotiata wolem nyenti koy ba katala bake pour kaje ko nyin nyakato ta min kake musolla karola isa banno nyamin kate du yaitande nyam Brimboro mbadi ngol hani bi bankola kibarol to Senabu Sambu ay nyitandi ko Medical Research Council wole dum fana ye jorangol nyika nyin arami satambila October karotili worowula ikoya samba loptano do ka fu dame ko Ndemban Clinic e kabelorim bakaw sate kono ye jorangol mulyalon ko ye wolle sambaje e kolemu atenyin jamal labang to tarawoti e ka fu mi ko electronic record system anim fana ye CCTV camera anin glofolu anin joran kendol mulyalon ko e sanyin loptano molu nafa abe diam ka wobe ngoto Dr. Abubakar Jany mimu head of COVID-19 case management anyi tande ko nyin kumata bake ye nyin jorangol mulyalon ko ye wolle dum faw dilele teng akonyol mu joran nete mulyalon ko e mantare mira kayla nung loptano luto akobare akumata bake pour ka camera soto ka molla kol dum fananjibe mulyalon ko wolumu kuran tolleti ibulu ate loptano nyindum fawt ako kabrin COVID-19 nata de ay ku jamalu ay wolle dum fanam falling ate nyin Gambia banko kan woto akonyin joran wolu MRC e minni ka kadile teng joran no miyalon ko de abe loptano nyin na fala bake kade dum fa itende nyam alfa kuma jamalu mul diamta e bela kontano ni la sewo itande tumala min ne joran wolu nyika ka dile la je Dr. Usman Nyang memu Chief Medical Director ti Edward Francis Small Teaching Hospital afanan diamata kanying MRC ay tentu bak ay jay ani Gambia Red Cross Society ko ñun mu bundale ti mulyalon ko ila kata ko warta bake ning anata jata kende ala kola atenyin banko nyendung fango kan jang berimbaro do mbadi ngolu saimbe jiber kela politiko kibaro do dum fanana bayri mba sanjano le kono mba folola damin bi wolem kibarde miyalon ko wolebe dending
pati kutole miyalon ya lo atenyin Gambia banko kan e ka foy ko pap miyo sabe wolemu alaji manet alaji mane anyi tandi dum fanko nyim pati kuto miyalon ko wolem papti akoya kata bake prukaje ko e se register no nyami nyim banko kan bari hanibi email registration no nyindum fan sodono ni ko pap lamoyra dol sanyin karoke wokoto munet wolemu People's Alliance Party memba nyato wolem Ibrahima Tabora Mane atemu lowa nyomi la chief koto wole dingo dum fan matinu e ko atel tambira nyim parti on nyato prukaje ko carte fawimbe kala December karo kono afanan sa dabula jede bar kabring IEC balanta pruka register sainteng ay mira kuto soto wolem ko abita independent ne ka banke nyamin anyi tandi dum fanko IEC de niaje balanta purke la pationi register akoy sobita ko jenkobe dinkira dole to de bayri ako bring itoli la mol tol beta mulu nyante makoy la pour registration oke briya samba IEC wole mi tandi la wolem ko wolmu voters card kotol leti ibita kuta malle tala purkaje ko yewo sambanan yewo register wonata ke kuti miyalon ko ay kolea do dum fanal le kande bar bring abe diam kan ala kumo kona dinkataje mane nyi tandi dum fanko modol bijelde muliyalon ko wolman pare pour IEC ya tala nyim patio register wala adna koy ba jamulendi kan ay dinkira jamal dum fanama hanu be IEC dum fanaman son pour kanyim patio nyi register de akoba ni man son kela do ko ka nyama ate dum fanambe sambala luwa nyatilingola mane continue ka itanda la bankel to koy ba jakalindi kanne nyi registration o nyindum fangla koto de bayri akoy mallafika kodol fo muliyalon ko abe kela kuma janjandi ngollati bari akoy sobita ko politician o dol dum fananda be nyin ko kono de mi yatinde e metol dum fango register bara kamanta moto fola ya kata nyawnya purase tolfo e kaman son purka tolfo ay tande ko de itoli ko le ko bal sodo ay sila karola ka bring april karo kono akoy e mo wili tanyon muliyalon ko e wol bela voters card nyinne pour que samba IEC bare IEC hanibi e manson pour ke register atenyim banko nyindum fankan jang wo kambala nyi tandi dum fanko kabring IEC balanta hani bi ke register e koy dol dum fanambe min kala wolemu kaje ko yeta independence la bayri bring IEC be nyin voters card kotolu kabring ibe o ko nyindum fanantinyala e mawo fo Gambia dingolede wuladna koy dol dum fanay o kaytolu nyinta pour ka dundije bari ay mi tandi wolem ko IEC ni melo dlata nyin kokono abe sambala luwa nyatini wala bari wodum fanante balla pour itoli lo akoy be lola independent candidate la ka itande nyam birimbodo mbadi ngol hani bi politiko kono UDP la nyadon ko mimo honorable Loya Ousainou Dabo muru mo miyalon ko UDP be wala ke kanteng ka bring ifutata basse ay kuma jamalu jabi president Adama Barrow la karola nga o kibaro nyin dundale ko benga kala muta nyamin United Democratic be banko murmuru la dami yalon ko inimol be kata kan ila 5-point agenda la 5-point agenda wala mira luloti mi yalon ko ye wala soto ko ni banko ta ibe do komin kala jang wo kambala dum fanan kabring ifutata URR Loya Ousainou Dabo memu UDP la nyaton koti ay kuma jamali tande mi yalon ko wole ala pati dingol sula anin Gambia dingolu mulbe atawo dinkiranito ala banketo ay ni tande dum fankode silolu anin jol muli yalon ko ibe basse akase nganyano wol kannede bayri a fangola katole yatinna woldum fawnata atenyin Gambia banko kan singanya kan salonyi singanya kan karnam nakato anin nalondo wale ana tijanto alkamwele ibafula ko mina OIC kala iko ko banjul mafala iko ko silamuwan iko ba lola iko ibe electricity nadla iko benyi nadla la minsan hayno sirinjana talna tata dunia yayi njili aduna o tata kadani roke kafu ko yamma ko doto wi gol balle mine kali pour OIC insa organize no jagambe yim bankol to dawda nim futata jeto ba lede be jeto kala be jotti quand même foye ko be bidabe ñin conference o ñin conference avec la Gambia le de ko Gambia woni de
barbita conference natata nyama o ita woni conference yaari no fotiri abakala muslime banko bele todiyati o dum fo wona na inde moƴƴere na dun tinyata o don tiyati abakala muslime banko bele tokiyati muslim bar leyde muslim woto alimma koy o balle min fengla huule bedanta menna o enen fo ko la bin sana haynol sire o yamin na fonds non ngeni o wi be dabbe adu kanye men fanan fo o ko halta ko do minister of works and infrastructure o minister kambido kulle ligge bayla min job nimitala wato wati o ituma bonji kabula na delegation on o ya namrano be men fo kan janto o ko halta ko na man ke toñade o siona gonga alzani ninka kan tata lola janto o yono do ndari dokuma kuntan fola yabo nata president Adam Barrow jabe tumala min na tata Marseille yele num basse ay ñi tandi basala chairman wala mimu fode danjoti ko atele wala deposito jo anin ka makoy ala campaign ko lafta men fola o wi ko fala ko hal aka men fo ko danjo o wi ko halta ko wonde ma danjo atela deposito jo ko makko yobi deposito atela ko do diala o yo okki o kalis pour ka campagne o ke wat gol campagne ko UDP la diptol be o wi o UDP député ji atele bela deposito jo ko yobi kalis mabbe o a telefona yela dépensol ke makko wadi dépense ji mabbe di fop ala fa Adama Barrow ko o wi mbi Adama Barrow ndoka lokumo o wi makko wi kan makko o jam fata tonya la bakele o wi kan ka wondondiri he gonga abeti ala fa Adama Barrow ko olle Adama Barrow wonde ma teko o wi makko kabri national assembly election bina sila o wi bi national assembly election tellenga bula o ko mabbe ngokkiyo coalition o tola e inde coalition ay ta ko do nyinin nan o jepto kali o ka ko do ke sada ko do coalition nyata sponsor la men pour coalition ko faalo ko ta ko do ay ko do dia la coalition o tola o wi o yeba ngokkiyo kalis ay demande mbojeto o itien sen a sita to maka akana ka so kon kontela ngin kali o ara bon hokana berne atela 2007 o 2007 do dari election UDP la atan deposito kali mabbe wadi o sponsor UDP ala kala ko do so le kala deposito to UDP ebti kali mabbe 2016 election 2016 election presidential election mantra janto nyaawo o yo alano do nyaawo afan ala deposito o deposit ma ama jono o yo wani condition ole ajoy o UDP yo sa wo sa so kon kontela ngin kan mo la ferme ya di ala o ne to nganda jawdi ay demande mbodi jeto asita to maka akabu be kibir la wala jiba ko ita ya lonne ita ngalon bembi jeto wata ngafo ko side o wi ma den deju side note o wi bambo la coalition mo le nekan o wi gëna hunde di ara I will give an account of all the things you receive on behalf of the dabo ni tande ko kabiri ya jame nyimbankota ay commission lo jande miyalon ko ay sadawda karaba jawra la ko jibe ko wondema wanyanta sabat la nyimbanko o wi labal di foti wona ndi leydi wona do kabila sa do man sakunda bo endi janto o wi bi sa do libi do duma lamu makko yo commission lo janto le o wi be darni do commission into the crude oil o wi crude oil nebam dam be ngatata dam pour nabo jam dam e fa justice adio o wi justice bide do adio wala sita commission o janti lingla on jodi yeso on commission e ko sa dawda o wi sa dawda Nigeria kan so tulo men o wi Nigeria nebam dam o kana enda ya ta mandi nyame yo be nabiri dum anin silol manta o ya dani lawol fo yala korde fo yala fon be busi yala o wi be banki o dum ani ji bala ko jino ya do ya janto o wi be famdini o yo mo be fama be kestini o be kali o kala ko ha sa do tata o sa dawdo ya jamme be sire ya jamme mo jodi nte Ousseynou Dabo o makko Ousseynou Dabo dilo men kata Nigeria ni Gambia man sakunda tema o dil baddo hakkunde laamu Gambia laamu Nigeria ndela nga bonde o ko makko itti kayta ndi Gambia ko la ko o holli Gambia nabe Nigeria nyindi le Gambia la o Nigeria ko kudum Gambia pour Gambia ko la nafa kan pour Gambia naftol ba ya jamme na la moli flente sita ka yedi afi ono ya jamme be ni be jodi ma e do mum be deki be nyin tembo men to ten o do bonden do hande August nyin sangto o inde hita Nigeria en sotu lola o Nigeria o kien nebba pour asiwafi pour yeye ya di aba kodonyi pour kali asikenna banko la mako erlanti o pour walla leydi men jumala ya moy Adama Barrow la man sakunda ko ngajina sota na jira bu o homona ni Adama Barrow go ya ko dum ke be der ya kan tek o be ndodi ma do mo be de aduna ja be der ya kan sai be ndodi pare na kukuru la taman da je ko kurgi be nabata nimman diam sai yo lebani joni wo process of the sale of that crude oil ning o ko wadi haadam ko dum man ibadun la kullato o
wi natina dum me man ka gambela na fati ganduda no man sa kuda me yalam kanata tilingla o wi gono garam ganduda no jogi e bewa ni la sister country member ko Nigeria o wi wono musito ma leydi musito ma ko wayo nyon ku kendo keya be badal ma ko moji ko wayno o man sa kunda o wi ndi leydi inyanta ya tentu anoni foti yetti ade batent la nyaade o no jettirtani jete la national media o wi jaha media mabbe do ya fa kon ya Nigeria mbaltant la mbal jayla ya be mi sal ale nyim menke na banko ya banan don ko leydi wotuma la banko din fanal salon ko o wi burbi be leydi be nyinde do de abafo kantele ko o wi ay no Nigeria nyinni nyina kentele Nigeria ko dum bari be dara kan tek Yusuf Dabo diet ker birim bodo do mbadi ngol se jiber kenyin kibaro do la mialon ko Umar Baye wo safe Standard newspaper la kibar kaydo bala ako Gambia Center for Victims and Human Rights Violation wo kedo bundade mul yalon e koyla nyanto tinyada atenyin Gambia ban ko kan wolle dum fanambe commander ke kan president Adama Barrow la pour asala place woni sende tumala minna a wulta nun atata ya jammela korda jibe membe kanila sate kono nala kilo bakan nun president Adama Barrow nyin aramisa tambila a wulta nun dami yalon ko anin jamme anala family ye kata sodo ala kordato mimbe kanila sate nyindum fankono e nyitande dum fanko atela ta ko la jelam mol miliyalon ko e ka mama hadama dingol la nyanto ko kelola woliya ko nyim bay bake e ko nyim kulet miyalon ko amanyan na kela dum fanang senta nyindum fanang e ko wolbe continue kan pour kaje ko mol sela to nya sodo no nyaming muliyalon ko e dunta ko le akono tilingo se sodno woldum fangola karola nyaming bayri ko niyajibe jammela mararola mo jamalu wolle dum fango torata nyimbanko kan e ko bari akamunte tol fe ko president barobe daminde TRRC la nyin kiskisiro kola amanta tamala kol la mulyalon ko e be wolle dum fango bondila bari nyi tande ko gambela nyaton ko kabirin ate futata je ayedante minna wolem ko karambungo dole bije atata wolle dum fango jibe wo karambungo nyin kabira futata je wo kola lemu ako fo ase futa gambela nunto nyaton kola memo wo mansake kotote nun mimbe atenyim banko kan ako bayri wobe wo sadele kono andabe kumala le puru ay futaje nanata kokula puru kaje ko bunyani hormo ase wo futandi wala dimba molla mulbe atewo dinkirani ndum fawto wala adna ko atata nunje puru kata jammela dimba mol dum fawo jibe bari chamano mimbe victim center mimu srif kijerati atewo ko nyindum fawo bay bake ako president barola jamme jibe tende wala ala dimba molu jibe ako waya itande ko ate manke nyaton ka kendeti anindum fanan amam bunyani horomo soto jammela moli mulyalon ko ay wolle tilimbal yanun ate nyim banko nyindum fankan kijere ay tande dum fanko de president barode akanyanta adama dingol anyanta ka jeko ay bunya soto victimole pour ase resignation ke wolemu ay kayto safe ko abe fonyola mansala ate nyim banko nyindum fankan wa pour ka fon tankandi malola membe kala December karo nyindum fankono ako itolde nying manke jakal kubati bayri president Adama Barrow ase koku keno pray me semboto akabe ko nyindum fon be kelalde bayri akamunda ko ala jikol ma wara bake nyin December carte faw mi alon ko wole bina kanten dum faw wole adna akabe nyul min beke kanten abe mu political de pour kaje ko ase meno semboto nyaming ki jera kondinera ka itande ko nyemun ni ko yani bala fa balati itole kabrim falengo keda non 2016 atenyi president Barrow ay victim wolleta ke yusnu wolemu ay wolleta pour que la kol ki tandinu atenyi banko kan bara ko victim kilingolu anene manta woldum fango jibe ako mune atinna dum fango abe wulla pour kata ya jamela dimba molu jibe momi yalon ko ya tumi kay mo jamal le fa atenyi banko kan ay mo jamal le bute mo jamal le dum fane boyen kandiro soto mo jamal le dum fanan filta mo keme jamalu wolle fota ila dimbal dum fanana e ko andu nyimmanke danko doron kuma kantide e ko TRRC woliya bankele mol miliyalon ko ibitala fo mo keme fula mulu be diamuta e be kumoli tandi miliyalon ko wolle kedadun atenyim banko kan e ko bari baroñing ate manke nyaton ka kendeti wole adna ate dum fanan tata kanilla ko kijera itande nyam
atenyin kijara na da kontine ka itandi dum fanko de ako president Adama Barrow aka doya mi yalon ko aka wole si banko be la nyin korda kuma la memu state house ti ako le adna gambe be malo kono duniya nyatil wala dum fanan ay nyi itandi dum fanko nyin carte fawo mi yalon ko wole bina kanteng ako gambe di wolu nyanta ka kata pour kaje ko president Adama Barrow bonni nyin lande ning amon son pour ka resign ako gambe di wolu nyanta carte faylale pour kaje ko isate bonni no nyaming pour Gambia dum fanan se bunyani horomo sodo duniya nyatil wala dum fanan ki jaray nyi tande ko ya jammede aka lonne ko i manyan na kawonene tilbula kunte bala bayri kol mi yalon ko ibe wole fokan anin kol milbe kering akol dum fan fatada bakele de bayri ako jamme yalonne commissionol be mullota barola nyimman sakunda kono anin dum fanan barola man sakunda be jammela karola nyaming akoy wolonne bayri jammela joranwolu etolle woldum fanan be muta pour que wafi kada du yayi tande nyaming anin dum fanan duniya be jiber min ke kan jammela pour ka kitindi jamme dum famoy wolonne aka lonne ko jamme de ase keno moti mi yalon ko a jowyata bari ate keno la moti mi yalon ko ala moyal man timma aka lonne ko abe boringa kala male de ko mi yalon ko barona la man sakunda ibe o ferele de daka kamba ako jamme wodum famo be lonne bayri jamme yalon ko baro mantara ate kungo fede abe min fe wolem kaje ko ate se continue no man sala nyamin nyim banko kan ako ning ayatara nun barobe jamme la kole tonu ako kabirin jamme bama banta memu asombi bojanta kanyanta tala jele nun bari amanta wojibe mune adna sain abital wala dimbalu jibela kanillai aka beke min kan wolem politiko dum fawti ka banke nyam ala bankel nata continue ka itandi dum fanko president Adama Barrow de aka man delegation ki asombi bojanna mol fonya kabirin yin ala saya nyindung fango bodala ki jere ay tande ko Barrow man sakunda ako man sakunda boyri ngolam man sakunda la dum fana miyalon ko imam banko dingol horoma akoy katu banko dingol nennale wato bela o kambala ay tande ko nyindi samba karo min kana akole mu watoti damiyalon ko Gambia dingol be nyanta kafula nyokanne pour que la bankota man sakunda nyendo fango bulu ako NPP ni APRC la nyin coalition ako nyemu coalition ne miyalon ko wo mu coalition neti mi yalon anyongo man soto niaji be dum faw bayri ako nyin coalition o seke nyawnya wotati nala jamme kana kitindiro dum faw la de kade ya banke nyamen anyi tandi dum fanko jamme de wala nyimman sakunda mi yalon ko ibe sirinteng wolute ku kenola pour kaje ko jamme kana kitindiro la mi yalon ko wollam tumirti ye mul fama kade du yayi tandi nyami birimbo do mbadi ngolu se tenten nga jiberke atenyin kibaro dola mi yalon ko Punch newspaper nga bondi woleto janimbe Punch newspaper la kibaro fon jibela se Voice newspaper la kibaro bala jibe mi yalon ko Citizens Alliance e ko wolle dum fane commander ke police wala pour ye tumiro min deng nene Friza Gomez kan ani mo kote ngolu pour ye sewo jindino nyamin Bakari Mankajang yo kibaro nyin sodale moye ñun safe voice ka pole ko Adama Makasuba ya tandi fanan ko de parti men banko kay ka fumule ko fang a de Citizen Alliance e fanale ko be commandro ke la police olla e chargiro mel mo tumir ko te men la fang ila diamla kay ka fumume ko Nene Gomez e ko police ol ta non fang nyami akata ka jindi wala ka ko bay ko ya tandi nyami kabrin tumo min na fang e ko ya te tumi ada bulata nun a criminal trespass le kono a wonin tiñarol mel alon ko fang wala be dendi fengol dolla mel alon ko wala be global home tema woni man sakunda tema ko ya tandi nyami fananda dem wo kamala ya tandi fanan ko de nyin tembenna ila kuma kan walla ila pati ina ta kuma kan fanan bondi me alon ko fa wala bate ila secretary general fanan bulu ko ya tandi nyam a tandi ala nyaton ko ya kono anala pati dingol fanan la kuma kan kono be ya tandi ko nyin kuma keta kuleti me alon ko fan ya bayle fanan me alon ko wala be dendi ila pati fanan nam me alon ko wala ila pati adi amlati ka fu me ko madam Gomez ko ya tandi nyam adi ya tandi mole me alon ko aka loi normal ko ya tandi nyami fanan de adi ko mole fanan me alon ko banku dingolong e ko ya wona la do kunyol dol woni journalist o dol e natana ke samba Senegambia police station ye bondi woto e nata ke samba Kairaba police station damin to alon ko fang ye tumi kufula le fananna memo criminal stress pasti a woni ka tiñarol mele alon ko wolle be dendim fengol fanal la ko ya tandi nyam
adu itel fanal tententa aka tande hani bide tumo men be la kumo kum fala iko be lole mo fula singol la ni den nyomal ka je be padu be kumando kala police olle ko nyin ko me alon ko fa wole be den di ila parti dingo ya ni le parti di amula ko se ka kuti me alon ko fang isa ta ka jindi wala ka jenkendi karala fanan nade ko ya tande nyami adu ko kana nasi soto ko to ko ya tande nyami fanan iko be police ol kala mutandila moy nyanto soto ala soto fengotole adu moy nyanto fanan soto le ka fanta aka fandan kemen fanande ko wo hanyi mo hadama di on nyanto fananeti ko na banko constitution o aya garanti nyami ko citizen alliance ila parti ni dingol ani la parti nyaton ko le kuma commenta ka di police la ko voice newspaper la kibar kayto fanan ya banken nya jami janne birimbaro mbadi ngolun se tende ngajiber ke atenyin kibaro dola mi yalon ko wolebe dending political party dole ka mi ko ganu hanbi political mu e ka dañin ganu National Unity Party woldum fanan na nyaton ko mimu former justice minister secretary Jana Haidara wolle kankularo ke ka itandi ko e bida banko murmur wala nyin arjumo min kanaten e nyi tandi ko nyin ganu ko ila nyin banko murmur woni ndu fango ya landi nyami wala mi ko abe kela bunda jamallet e ko nyin arjumo e ba damutala dami alon ko e bidala kanin lay ni bodaje ta kallaji ye boje sibito ye ta somita e ko dimaso dum fanan e be muruna nan kana burfut e ko ni boda wotolamu e binata la basse CRR anin birkama anin tanje pour kaje ko ise mitingol ke woldum fanando e nyitande ko nyim patio alota nu April karo 2020 Mr Haidara woledum fanamu anyaton kote ko ya banke kibar kayto dum fang bala nyam birimboro mbadi ngol se jiberke nyin kibaro do la mi alon ko ngaw sudale kiti bunto kibaro la karola e ko mo ñu octobre karo tuli woro wulo fananna ay tenten tani bi kiti o be senandiro ke ka kola mi alon ko fa keta kani fi magistrate court de fanam ay sadu jane njay fana nyati li ngola ko yatandi nyamin na de ay tenten dani bi e ko nyin kiti wala nyin sede moyal me alan ko atele be sede andiro fonke ka fume ko la min dabo adu ya tandi fana ko mem ma be ta dum IGP to yalla van o kiti o kundo e ka fole ko ASP jahate fana ko ya tandi nyamin na dem ya tandi tumo men na fanga tebe tenten na la sede andiro men keta la min dabo ti ako ate mo molti me alan ko businessman ole mate fanandi ako mo me alan ko fa wole quota ka futandi ko fana no ngale ka fume complaina ya tandi fana ko ate ako ayo mari fana sutele me alon ko a wole keta bulli ne magati fana ako ayo sutele adu ay mo me alon ko fana yole two meeting me alon ko wole high court la do kulati ako fana mu molti me alon ko ate fana ayo fana sutele de ka tandi nyamni ako nene fawo ploto tandala me alon ko kenole fana moti de ka tandi nyamin na de tenten dani bi abe sede andiro kala ko keno awo benum brusu bila du tol futata don jele fang aka keno nyinji be ka tandi nyami ako bari nyi momi alon ko yole two meeting ako nata na fate fang strip division awo mu bundaleti code ako nata fay wolle tamunu nyin keno fananti adu wolle fanal ba wati kan keno me alon ko ala jam fona ala fano a wolle 40 by 75 ti ka tandi nyami abe sene andiro kala tumo men na ko nyin keno nyi mu kenal ti me alon ko fang kene kense ngoleng daminti alon ko kasu jolle fanal be dun je a tandi ako etol nata na simfa dalta ka futanu dulato ko kabri futata nunje anata na ka accuse ko momi alon ko yole two meeting anata na ko kumandi ka fay ko molebe futala en dulato daminti alon ko fang abe lafela je jibe la ka tandi nyami fananan ate hani bi abe tenten na la kitio la le wala la ko senandir kumolla ako won nyalong anata na futa moma me alon ko fang wala be kitio ko wala wala ngin kitio fon samba kiti bungola ako nata na ka tandi wala ko de mome alon ko wala be nyin dula wafi kan ako mo molti me alon ko fang abe do kola a high court le fanan de ako nata na fay fanan ko de adu wokay ko i wala be o fanan wafi kan ko atandi nyam ako nyalong wonata na fay ko mbela filanun kadula fanan kajejibe ako etel nata na simfa da fanan ta ka futa dula to kaje jibe ako kabriye je jibe nu fang ako wonata kenu wato men fawati ako mun 2019 woni 2020 wato le fanandande ako barni mo me alon ko fa wole dulan sannung ako nata na fay ko fang mbela fila ka diamu moy me alon ko wole be je wafikan ako ate nata na kumandiro keno wole na telefono to ay telefono sika fanga adi mo le me alon ko fang wole indula sanno tembola ka atandi nyam
ako diamo kono inatana ka ko nyimome alan ko yole tumiteng ako natana ka fa ko be dulawa fila fang dalasi ko do million fulal lanu ako nyo sabana tana wala kachana tana dum wole kono a mome alan ko wole dunata dula ko do bandi dula nyin kunto wo kay ko dra sa ta ka bula a million kilin dalasi wili kemelulu fananna wala natana ka agreement wala sartolti men ketanu itema ko atandi nyam ya tandi jori folo wo ketanu dalsi kodo wili kemelu le fanan na me alon ko fanga ketanu tabo kodo le ay ko Elton petrol station o fanan dalaje ko ya tandi nyami fanan ya tandi o ko la bre joro ke itol nata na bula motola kata ya tandi nyin jor la fanan nata joro fanan ke kodo la me alon ko atala dalsi kodo wili keme fula wili talulu fanan na ko ya tandi nyam ko ketanu kani fin code bundala fanan na ma fona ko ya tandi nyam atententa fana ko e joro fanan ke jori sabanjawna me alon ko fango ketanu tike motos le fana akoy atandi nyami bara ko kabri nyin joro ketanun a me alon ko fanga telebe sedandiro ke kanum ako nyin jorla wala mo me alon ko wala ben dula wa fikan ako natana dalsi wili mo fonsika ka diatela me alon ko ngale ka fa kick back fanande wo mu commission mulungol ti kon ka kumandi na mandinga kawn wala na local kangol fana la nyami de ko atandi nyami ay tenten dani bi kitiyo nyim fanan kono ay ko nyalong ate fanan natana ka fo moy me alon ko yole tumite ko asa kata ka kaytolta ke topoto moy alon ko fang mo membe dula sankan mumbe nyin dula sankan isa ja fanan bala kaytol soto nyami kata atandala ko ate malla fi malu malula ba o e do bandin ju wala o ko do jonyin kono lu bara natana ka tandi wala ko nyim keo ada ay sirif division ay jelon ne fanande hay ko da jelon ne bad niaja ay dulata ka sang ako alata nun tel wala asabu fang ada dun tan transaction o fanan kono ko atandi nyam a tenden dani bi ka tandi ako woto wo nyalen ni accuse person mo me alon ko yole tumiting ako nyalo wo fanan natana ka timba dal dol fanalta me alon ko be dennin ko da fanan na kol kenyala ako nata kayta do futanda tema o nyalo ate fanan no be ulta ka futa mo me alon ko wole keno fanan sang a odulato ako be on fanan kono woni mo futata je me alon ko fanan wolo wo mu loyalty adu ya tandi fanan ko sede mo be sede andirola abe tenten nala sede andirola fanan ni karo kono atili mo anin kilin ko atandi nyamin point newspaper la kibar kay to fanam bala nyamin dorong wala de mbaade wala birim bodoro hani bi kidi bundo kibar wala be wala jibe kanale nyindo ngo sodale standard newspaper la kibar kay do bala binta ba wala wo safe ako musodo ka bumi ko Fatmata Mbalo wo Fatmata Mbalo ko adala dum fanantara nun kidi bungo to dami alon ko ay kumodol sata muli alon ko ay wolle wodum fon keda bundung magistrate court le e kay kumodol sata membe den a fango wulu bala tumala minna ye wotumi ko dinnego min siobe sanji woro sunku dinnego e kay wole mutaka lipa fo nata barama jawsoto ko ay tande nyam atenyin maimuna njay ye nyi tande dum ko wole mo abama dum fawti bari ala kitiyo nyin abe ke kam bundung kodle tumala minne ko ay dindigo nyim muta lipanin ne kandola wonata dindigo nyim dum famu muta ka barama bake ko ya dante nyamin Fatmata dum kabring ade dum be diam kan akonyin ko kila num me karol kono akilo dum fanam bakan akabama ala dindigo bute folo nata wolem kabring dindigo ni mimbe tulungola e ko dindigo nata wole bute atenyi musodum fanan anata kamfani dindigo kamba mi alon ko ay wole lipa fa barama ako anata dindigo nyi muta wole nyama ka lipa ani wonne nyi ndu fangola Fatmata ko kabira ay dindigo nyi muta ka abute aka damuta nun talal lulu aya bute fo suto du talala wo kolale mu anata nyi kojar kando aka wole ke dindigo nyi nyada bala ka itande kiti bungo dum fangola nyamen ako abama nyi wo manke dindigo nyi dum fangu wulu bati nin komu dindigo nyi akotoma walla doma lamu nyimmu soti miyanon ko wole dindigo nyi dum fango lipateng akobar dindigo nyi a meta nyimmu so nyi dum fango bulle wati jang aba tele bulu nun kulwala bari ako kabirin aya bute teng afama na ka nyika aya samba loptano nyi dum fango to inata bama ares wole nyama ya samba ko ay tande nyam kitiyo nyi nata ka lo sawndi November karotil tang ani lulu e ka nyanta tentenna membe nun polisol to yala je wole mu Veronique mendi nying dum fawt birim bodo mbaadi ngol hani bi kidi bundo kibarol to e ko Anthony General Chambers muli alon ko le moran tidingola kol jibela wolle dum fanan ye chaatiro e ko e dolle dum fanan samani kidi bungo de ka wumi ko Geneva aux Unis e kabe sanje muwan anin kononto e kade musulati mi alon ko
aka Gambia dingol le muta ke julaya ke safari duniya kono taring kabiri boda de la kodum fon kalama inata ka muta ka nyin kidyo la akodum fon kan sainte ko ya samba high court le high court woldum fanana ka kidyo nyumuta e ko ya do sawunde karotil tang anin kononto e ko nyanta kala koldum fon jibe e nyitande ko ate min keten wom kulade mi yalon ko ay luwani sartol dum fon betinya ate nyin Gambia banko nyen dum fon kan bere mboro mbaadi ngolu ani bi se jiberke nyin kibaro do la mi yalon ko wolbe dending kiti bundo kibaro do la ngamin soto point newspaper e ko defense mul yalon ko wolle dum fanambe loring ya kumba jetebe kitio min kono wol fanan diamuta wo karo nyin dum fon la bakari mankajang yew kibaro nyin sota wolen toñati ɗo ɓadigol sim fanan jiɓale point newspaper la kibar kayto bala mais save point ni ka fole ko dawda fayi ya tandi fanan kode Yusfa Jayte ani Yakumba Jayte mele alon ko fayi olle tumi koye police ol tala ke batandila do ko fanan konole de ya tandi ko kunun na fanay tolle findita ɗum fan kani fi magistrate ko daminte alon koye findita Aissatou Diané Ndiaye fana ñatiliŋola ko ya tandi ñam ya tandi kode ñim tumomen na a kenniŋoɓe diyamla a tandi ñin temben na a tele imam ratiboti fan di pakunda ada tentanda ka tandi ko ate munu accountanole fananti ada ko abe nyin tembe na abe sabatiring adi pakundale bara atandi ko tembola atabe sabatiring nun ko loli sate wala fanan kono ko atandi nyam bara ko jannaka sabati adi pakunda ka atandi nyam a wo ketan ay nyin kitio kenum fang a october karotil worole fanan nade ko atandi nyam fanan bara atandi atani tumomenna abe sirino ala korda fanan kono ala korda fanan kono nun ako anatana fa o tembola be simon soto kan ako anatana o tembola fan ako Yakumba wonala muso wol bebe kono to le no atandi ako momi ala ko lon tijanti o tumomenna bitaka no ala lojoto ako tembo e tolbe kacala nu fan inatana ka maka mo ila bunda ma fauna ako ate la moy wala nya bara natana ka tijan moy momi ala ko police wol bole lipakanum ako anatana o moy wobe wuri kan aba le be mantora la ibe mantora ko asene andi nyami fanan a tentenda o tembole ko abala kumo foka nyami fanan ako tembo Yakumba bate ko male num fanan ako tumo men ne futata num bu korda bundala num fanan inata na tijantare o tembole fang afomo fula fomo sabanyo wol bali pakan num fanan ako anata na ka nyin karo ke munebe keri njang ako bari moman ate jabi num li parobe keri num o tembola wolbe biziri li parola ka tan nyami natana ka tendeng ako amalon num fang munebe keri no dulato fotumo men na tijanje num wo han ko fo bo bulo kono num ako o tembolem fang itole yakata pour be nyil tano la ke fatanyo nyami ako atande nyami nande a tendenda ko tembolon a Yakumba bri Yakumba fanam futata ako Yakumba na do wo tembo mo Jamal fanal botana Johnson Jamal to akana ka futanunje ako atela family be ibe ma be tan wo dulato le ka atande nyami a tendenda no ako mo Jamal fanal natana aka bonan la koton ka futa o Johnson oto o nyalo nyosa bal natana dungu itol tema num fang o Johnson oto ko atandi nyami fananade tententa ako nyalo Yakumba natana ka fan senandima ka fo kon demo national assembly member le fananti bara natana ko nyawnya ni mol manso ima ibe menke kanu e manna oto e tententa le dunorong e be biziru no tijan bala ko atandi nyami tententa ko nyalon officer do fonon bije fan wonatana ka nyin spray bondi ka molta ke spray wodula fananto ada atandi atola dimbal be wol bebe no wodula tole ako natana sabala dimba modo o mantoro soto kono num fan fo natana ko futandi police station to ka atandi nyam futata ko tuwomen nate be nyinin karo ke kanu fang o police ol lanu walla o kanto bunda mol lanu ako ake ay nyinin kanu fang fo e munne mutanu tijan bulu bala ko momi alon ko e ka fa e bay sedi wonatana ka tonya andi ala ko e man fe ofendi mutanu abula do ko mu molti me alon ko o be sabatiri ndu ma faonna adun kapinta do ko wala do koti ko atandi ko la nyami fanana tententa ako beonto atela dindingol wala dimbalo ako belebe nu woto nyin tada nyin mo nyin dokula memo en kanto bunda da spray tale ka spray ka fosi nyafula ako woto nyol ko telman spray ke ako mu ko de kulete me alon ko anin to nya fana manta ko atandi nyamin kabrin tumo men na fang be sede andiro ke kanno kiti bungo fanande adu ako nata na tente wol nyaka tijanta ko tijan man tora bakela ko aba fo ganno ala kuma kanto adu ya tandile ko nyin kitio abe tenten dale november karo tili fula nyam fana
fanana nyinan saw e ko même mabe tanu IGP to yala je e ka fole ko ASP a jahate a woni prosecutor jiba a woni kebe e ko nyille molti melalan ko wolle mabe tanu je fan IGP to yala ko point newspaper la kibar kay to ya tandi nyami la court cases fanana mboro mbadi ngol voice newspaper la kibar kay do bala ya tandi ko Rohi Malik Lo wole dum fanan yenyin jamal laba larangol nyika kadi loptano la mimbe bundun sade kono sidibi kanyi yew kibaro nyin sodale me alon ko adel banjul ga fay Rohi Malik Lo adel fana gera mod me alon ko nyin jabal laba laranglu me alon tuwabul ka fa electronic bits adel fana yol ma adel fana yol ta ke samba ade bundum maternal al child health hospital damen to alon ko wolbe sulare mbake o ma ko ro nyinnale hani kabi kala nyin dinaro nadale kabirin tumo me alon ko video do même findira dañi jamal la bundado kay tandi ko de kole a ko dol be je ni nada ade nyimme alo wala larang la fannade abe diamu kan ade presentation la birabe dindiro kala me yo me alon ka telbe banjur Rohi Malik Lo ay tandi ko ko nyil laranglu ako manke musol mel yalon ko wolda malbe bundunde barabe Gambia musol bella pour kaje ko abe musol ma koy no la nyame mel parida pour ka jido ga ade bundunno loptano nyinto hani kabi aten denda ay tandiro ga ko ni nada jube fam aka moy roge kole a kollale a bundung ila jidi dingrado be je annum fana ajel ko sula kolem pour kaje ko abe makoy ro keno la o dingrado nyinto nyame hani kabi aten denda ay tandi ko da ko ni nada jube fam ako mboda kala mal kole a kol mel yalon ko a wolle be kerindron surtout ni nada na jadi kende ala fannala ay tandi ko de ako be kara ko be gala pour kaje ko mpanal dabe dun namol ko mel yalon ko e be kara ko be gala pour kaje ko bo kole a kol dandi no la nyame hani kabi aten denda ay tandi ro gara ko ni nada jube fam ako ni lara lulo me alon ga wol dila akabe makoy roke bala ade nyin digralal den hani kabi Rohi Malik Lo aten denda ay tandi ro gara ko ni nada jube fam akade fanam board membaldi wala dabe kafo do kono malbe mararen ade Edward Francis Small Teaching Hospital anda ay tandi ko de nyimmade fana ye simfalde pour gaje ko asimen keno kala fama sakundala kada ko kam ay tandi hani kabi kibaro tendenda ay tandi ko da ko ni nada jube fam ade Rohi Malik Lo me alon ko banjulla meyo akalafta jelal ko musoli e futadula da me alon ko e nyanna futal woldo woto ay nyilla ido da pour gaje ko afanam be continuer la pour ka makoy roge ade musolla diamla me alon ko wala ka diamate bundun ila nyin to ala ka fa ko mod lamin ba ade fana gera moldi me alon ko ay tenturni jair fay ade meyo kam kay dandala ko am moldi me alon ko ay assistenten ka musolda ke sembentuya anim fondin kewlu ay tande majula kinte mo me alon ga delbe mararin jidila din graninna ade bundun na lopta nyinto ade fana tenturni jair fay a meyo reska me alon ko wala Rohi Malik Lodi alana pour ka makoy roge surtout la rangol la fanala hani kabi keba mane Chief Executive Officer bundum maternal in child health center ade fana tenturni jair fay ade Rohi Malik Lo kam ako sulada Rohi Malik Lo sival pour kaje ko jadi kenda kolealu e be bannola ade Gambia nyame birimbodo mbadi ngolu nyemmo ni kuyadol de miyalon ko Gambia dingo do ba kono tumala minna ate dum fanan nata num fo DHK radio ako adingo ila badingo do wole dum fanan be ni kuya kono miyalon ko ya samba loptanol beleto e man jaralo sodono je e nata min fo wole ko e nyanta bondila janne ka samba bankoy bantala bari itol fanan bulo me koben o kambala e koybe lafla minna wolon pour misilmolu anin Gambia dingolu se makoyno nyamen bar biri futata nan jang aninna bakari man kaja e kaja sodo ay nyine itandala. Assalamu alaikum mbade ngi fele nata futantol ma DHK radio mbade mene tele kole akote na kole ko min dinga dindingo la mankende di mala mankende abe lotano ro science ante ndabe damin ka alhamdulillah be damin be sulale ma ko la baate be eba sanga samba MRC wala atike kay heart problem also say nara bondo wode ko samba banjun kaben ko dara banjun fana wala nyi lay tan ko nyi ngata jaral noja fasita banta dal jaralol anu to be damin alhamdulillah sembo man so lu ko ta jaralol banta anu dinu be damin ka alhamdulillah ba batare mbakala science ante tete science ambe ndiamu fanda be lotano lo sante be de ma wani nan ka bade on bon momo mo kendo be dawda se de ma roso no dawda pour se jara roso no ndi ma nyame ko mo na problème to science te ali lopitan jamal le ma ba wala fo kul tata nyaade le lopitan jamal ma mang sila sodoje MRC kabrin fo dadaje wala le adite ko hat problème wala bala abe MRC wala ta bandi ko ta banjul
science right now wala len banjul loptano to science antete na man tara soniyare bari ma tanda la nyanta kata banku jumal to jararo ha ito le nyine fonjo ko ninga spend so o nga america so da betala bagal bari ko jango kay janka te jaral no jandal han dol dumbe damen be dame waro nyika molbulu pour astano jaral lo banto to nyame a 5 kay nyame lafta kafuta tol ma isal bunne julli jumal la ha wala mun 3520719 ha wala mun number yinde ha 3520719 ha ne frada dia kebra ko be jamba moyla baraka ba inshallah nati wole keta ni kuya doti miyalon ko nyin dimba molbe wole kono woto ni miyalon ko ise ma ko no mbaden lillahi ala ise ma ko no bayri dindingo nyimbe damin abe ni abe tora bale kono wallahi niyaje doron ibala sefaye bar wo kambala radio ka fuda damin idolde fudan wala je momo se ma ko no ay nombaludi ise commande ye ma ko birimbaro do mbaari won se jiber kenyin kibaro do la membe nim be kanyanna wala dum fanan diamuta karam do talibole membe de nyin jamal laba nyonne wala mulkake tarinke sidibi kanyi yow kibaro nyin sodale landi ko wala sa de newspaper landi ko e fanan be kara gol bege ganne pour kaje ko e be diamu no la nyamen amole mel yalla wolle ka atene ndiro ga nyin jabal laba bundado be kanya e ko don mu fonninke ka foldi andum fana nyi lokun tambila ye karandiro ga ade momen bida fo karamudo talibol la taworo andum fana wolbada damen ade karamu sandon koldo ade gambia bankun kanjam ya itandi ko de ko nyin training nyi melo wala nyin ndiri fannati ya ga dame wolam ade St Peters Technical anim Masru Senior Secondary School abe diamu kam anyi melo ko wolam executive dare ko todi be kanyam mistam famara jawne ade fanan ay kumandiro ge karam do dinnulla pour ga simfata andum fana kaje ko nyin karawde ay be londo sodno la nyame andun ni londo men sodje e ni la terul nyol e batala no la nyotema nyame hani kabi atendenda ay dandiro ga ko ni na raji fam nendiro me alon ko wolbe adanyi jamal laba mbundado aka si jamfanolde andum fana ka si kodol sabu mola miralo la fannalalde atendenda ay dandiro kede ako ni na rajube fa ko sayentendinde mbe alon ne ko nyin nendirolu anin kuma kan jawal nin tonyendirolu wolbe siya kam bake nanyi jamal laba mbundado andum fana abe kekan fana na karamuldo wodo karamudo talibolu wolbe fana nyanna kulle gala mel alon ko isi kara goge ibadani no la nyamam hani kabi Mr Tumane Danjo mo me alon ka telem programme nyaadon kodi ade be kanya ade fana geda moldi me alon ko aytandi ko de ako nyin karandiro be dol fana na kol kono pour kaje ko nyi me alon wolem kuma kan jawdi ka fay nyoma ani me alon ka nyonen ade nyin jamal la bambundado ibadan ni no la nyame ade gambia bankun kam ani gabi atendenda aytandiro gada ko la nyin karandiro fam mel fam ade banzi wolem ade UNDP atendenda aytandiro gada ko ni na raji be ban sa entendinde ako nyin projet do nyin be kada gol be gala pour kaje ko gambia press union ani national youth council wol fana be gala mo le mel ya lonko e dabe tarra ko kono atende da idandiro kede ako ni na raji be fambe karde fay sawla kono andum fana signa folo mol mel ya lonko wala bida fayla akabe kuma bala pour ko karandi ay la nyantola fana andum pour gaje ko nyimme ya lonko wolam nyonengoti ay abedan no la nyame ka pour gaje karde fayo fana abe sodono la tilingu anin tonya kono nyame anin kayro kono aidande hani gabi atendenda nyi wado da pour ga kumandiro ga karamudo alfalla pour isi silo wala moliye pour gaje ko ebe diamo keno la nyame membe denne adanyi nyonengo anin kuma kanjaw ka fayo kande andum fana mol mel ya lon ko ya ko wolle pour be ma koy no la nyame sibona akole ya ko nyin kono afana be diamo kam vice principal me ala delbe St Peters ay ka ba Mr Mendy ada bana tendur ni njair fay ada be ka kam pour ye karandiro menke ade karamudo talibol o kamala ka kontanda baga pour gaje go nyin karandir bengu aba jiya no la nyama Mr Yusufa Cham ade bana moldi me alon ko aka mamman harmadi un lanyan tola kolle annun tija coordinator lo madi ade masrud la karam munyinto ade bana gera moldi me alon ko ay be kanyan tendu ay jayi pour gaje ko karamudo dinnul fana be karanino le lanyan tola nyame ko ay dandi ate voice news be wala kibar kaydo bala nyame wolen to yali mbadi wala sain nim bota jan drong mbitaning bantala banko kibarol la alning sili bi kanyi be wo sambalanali jang
international news mboɗat laaleɗame wolem ata kenya banko kanti ya dandi kibarol to Al Jazeera ya save ego kenya la aborlaɗo ɓe je tubabol ka me ko long distance rona a delgara modi me alon ko yadara fare ala suwoñin konolde ya dandi kibarol do ego kenya ela long distance rona me alon ko dinkira jang ate ko le bori ay ka fay ko Ernest Torab a delgara modi me alon ko 2-time world champion la matinum a me alon jama ni dunia bela nyim boro aka bronze medal win annu fana delgara modi me alon ko yadara faru nun ala nyin dinkirar me alon ko wala mo ala suwo kono de Athletic Kenya wol fana ay dande arabalunde ay ko nyum moldi me alon ko ye kala dandi ada nyin terob la fa nyin nalde sanji mo ani lulu ya dandi ko le go tirop dagara moldi me alon ko ya tar farin nun ala suwo nyin konolde kabirin tumo me alon ko jamal ya dandi ko ade moldi me alon ko kema ay ko gara moldi me alon wa so murola fa fada de ani kabi tendenda ya dandi ko de ko ibe kada ko be galalde pour que kiskiroge kaje ko mula sunda dañin terob la sayañin na bayri jamali aba kabiri dara jenu ay to liye men je wala ñindi ko ke mañi ani wol dundañola wala gada modi me alon ko wala ate so ate ñimme alo wala murode bari ko be kiskisro kelale pour que jube membo koñi men sunda la sayañin na mbadi on libiri mbodo do sidale estuwatini banko nyin kam estuwatini nyimu banko de Afrika jang ay ko do lebanan gere mol mel ya lonko ye sojarol bula sado nyin kono pour yeda democracy me ya lonko pro democracy school protectors mol mel ya lonko wolen karamuto dinoldi pour yete janjande bari be jerele ke kanje memu balambayade e ko sojarol nyim police olu wolle gada mol mel ya lonko ye janjani schoolol do eswatini bankol de Afrika jam ni lokon say ko lokon studentol même karam do talibol di ay ko gera mol mel ya lonko be kanindiro ke kam andi be demonstration pour gaje ko political reform même falendiroti anen démocratie binano ate wo banko nyin kanyame iten denda ya itandi ko de ay ko ni na raji be karam do talibol Afrika jam wolle gera mol mel saintentinde ñim banko kam même estwaniti monakile be je drong bari foma non a Switzerland même Swaziland saintendinde tol fana gera mo le mel yalon ko ay bugate ila classol ñin to de même ila classol de andu fana ay ko saabe abina karsila ay be balamba ya ñin na de iten denda ko be kumandiro ke kam pour gaje ko e be bularo ke no lade loi de da fulala ñame me yalon ko ay dol mu loi de da la leti drong andu saintendinde ay be kara gol be gana pour sol bulade bayri ni na rajube fam ya itandi ko de mol mel yalo wolle bo din kiram nyinto wol fanam be nyana kala mol mel yalo ko ay be karan kende ma nyi sodno la nyamen nyimme mo ad estuatini ban ko nyimme yalo ko saintendinde wol fanam mol mel yalo ko be kanindiro ke kam pour kaje ko nyimme yalo wolem political reform ti abinano banko ka je nyamem mbari lo birim bodo do dro han kabi zidaliye ade Ethiopia bankun kan Ethiopia fana sai ya itandi ko de sojarolu wolle fana kuta andiro ke attaque la me alon ko Tigray rebelol mel alon ko wolle bod lado Ethiopia National Army memula sojarol ti sainte di dol fana molet mel alon ko ay be kata ko be ke kanando be la sembo ta kanne pour kaje ko rebelol mel alon wolle be Tigray pour ibide attaque lo nyame be boy le kan nyamen ado din granin to dem ay la diamulay ka me ko kata raida de fana gere moldi me alon ko ay tandi ko saintentinde be parendiro be ke kan pour kata boy atani mol kan meli alon ko wollem ade rebelol ti wodin krani to ko mbadingul bantala banko la fannala drom ngo kibaro nyilata kanade aliyate dieke radio to jang bari janning wo drom al kana radio bonnano to drom nyimme alo wolem ay ondi gambedi wole bina nin kibarol banta fokal tentu kal jey ispada bolem anala bala